Борной ловун кыты нэхлигер сологонго туту материалын жокускайтан тексерер устуктардах. Оно холохтах пилорамалар бу калганы толору бахаралар. Александр Лукин чахны терилтетегер беге устар белах бетти ярыкта. Кара асырдактан бу болгахта күннерге пилорамалы хеттере заказ махар билдер. Александр Анатольевич, эхитнер битнен күнге 10-12 куб махы пилораман өмете хараллар. Ол қолы бұр дұр болдыққа төрден бұрыс маска тәңіне әр. Түнгі 900, 900 сылықтақ тәңілі лейбін өпіларамаға. Атак ипі бол бұтым 2 түнгі әтті алыптан. Жағанайдыр өттін маскелер әлер хасай. Он әрбәтемін ұсылуғаннан әрбәтемін арыстан көбейдіңен. Туту материалын шүрінден жағанай жөнді қастыр. Манна бағалар бәддігістәғ, мұтағ, мағарас күрдіқ нәйлектеттен. Онтон сүрін сақатшықтар, олықтуақ жөн болалылар. Олықтан бидестері эфиремептер ұялылар болалылар. Бұ тұтта хөддер, дейлерін бүйіш бүтінні, Барытын Александр Луки біргәдетті білімнен берді. Хапқос ұғылығыттан, хапқос пеларамадын бәді тұспа тәрілтті тәрінен, бұ жетіғуын сұллақтан, Ола қаннадағын бейтті күнір әбәққа дебі күрдік, түхі хақа аспарынан бұл. Бүйілігі хинағын жерлер бүтін үйтін. Кені пилораматын керес таққар, оныннатты кененін түн. Бұл ұлықтақ жоңы хамай туақ ғынаты да достыпынай. Оның бұлы бүйі қаннады хүйірі көті ол пиломатериал көрді бар баққа бұл бәбіт. Пилорамала қоламы бұл түрге жет ұттан білі біреметігер. 2016 сыллаққа пилорама тахарбыт материалы онча де кейлеріге сүмкен олық болбыта. Оны тағынан бұқырды күрелен қамсан Александр Лукин әбейтін нәхелекке сүрінен әдәр чекке үлеместетін тахарыр. Михаиман Дускай Михута, Айда Нагавицина, Сақат Ревенеті, Горнай.